komen. Itu ya. Tante, Ani, Opa, Mama. Sebelum dibakar ikannya, kita goreng dulu ya. Ini kalau kita goreng dulu sampai malam juga nggak amis. Kalau kita langsung bakar tuh amis. Jadi harus digoreng sampai kering dulu. Sebelum dibakar kita kasih mentega dulu ya. Tuh, segitu aja cukup. Dikasih kecap ya, kecap manis. Ini ya, jangan lama-lama, langsung kita balik. Kasih kecap manis lagi. Balik lagi ya.